Good morning, sir. Good morning. Okay, ઇન્ડક્ટન્સ આપણે Good morning, sir. ગુડ મોર્નિંગ. ઇન્ડક્ટન્સ આપણે કાલે આઈ થિંક જોઈ ગયા હતા. એનો યુનિટ શું છે? તો ટુડે વી સ્ટાર્ટ વિથ મ્યુચ્યુઅલ ઇન્ડક્ટન્સ. તો જેમ નામ આપણે કહે છે કે મ્યુચ્યુઅલ ઇન્ડક્ટન્સ વિલ રિક્વાયર ટુ કોઇલ્સ. મ્યુચ્યુઅલ એટલે વચ્ચે, પણ વચ્ચે ક્યારે આવે? જ્યારે બે કોઇલ હોય. તો એની પાસે બે કોઇલ છે, અંદરની છે S1 છે, બહારની છે એ S2 છે. અંદરની કોઇલનું રેડિયસ R1 છે, બહારની કોઇલનું રેડિયસ R2 છે. એન્ડ એઝ વી કેન સી ફ્રોમ ધ ડાયગ્રામ, R1 is less than or R1 is smaller than R2. R2 નું રેડિયસ છે એ મોટું છે. બંને કોઇલની જે લેન્થ છે એ L છે, એટલે અંદરની કોઇલ છે એને બહારની કોઇલ પરફેક્ટલી ઢાંકી દે છે, એવી અત્યારે સિચ્યુએશન છે. એઝ વી નેમ ધી ઇનર કોઇલ એઝ S1, એના નંબર ઓફ ટર્ન્સ N1 છે અને બહારની જે કોઇલ છે એના નંબર ઓફ ટર્ન્સ N2 છે. દે નીડ નોટ બી ઇક્વલ, એ ગમે તે ટર્ન્સ હોઈ શકે. બેના યુનિટ લેન્થ, ટર્ન્સ પર યુનિટ લેન્થ છે N1 અને N2 રિસ્પેક્ટિવલી. N1 ફોર S1 એન્ડ N2 ફોર S2. ટર્ન્સ પર યુનિટ લેન્થ એટલે જ્યારે આપણે N1 મલ્ટીપ્લાઇડ બાય L કરીએ ત્યારે આપણને આ N1 મળે. ઓકે, so when you look at turns per unit length, it is something like this, કે length L છે, L multiplied by N1 will give you this N1, okay, total number of turns. And similarly when you multiply L by N2, you get this big N2, that is number of turns on coil number 2. When current I2 flows in S2, it sets up a magnetic flux through S1. અંદરની જે બહારની જે મોટી કોઇલ છે એની અંદર આપણે એક I2 નામનો કરંટ ફ્લો કરાવડાવીએ છીએ, અને એ માટે જે જરૂરી હોય વોલ્ટેજ આપણે આપીએ છીએ, S2 માંથી પાસ કરીએ છીએ. સો ઇટ વિલ સેટ અપ અ મેગ્નેટિક ફિલ્ડ ધેટ ઓલ્સો પાસીસ થ્રુ S1. બરાબર, એ મેગ્નેટિક ફિલ્ડ છે એ આમ અંદરથી એ પાસ થશે, એટલે એ S1 માંથી પાસ થશે. ઇફ વી ડિનોટ ધેટ ધીસ ફ્લક્સ ઇઝ phi1. શું કામ કહીએ છીએ આપણે phi1? બિકોઝ it is linked with S1, therefore we call it phi1. So flux linked with S1 is known as phi1. ભલે ને એ લિંક થયેલા છે, એ બનેલા છે કોના થ્રુ? તો એ I2 ના કારણે બનેલા છે અને S2 ના મેગ્નેટિક ફિલ્ડનો પાર્ટ છે, પણ એ લિંક થયેલા S1 સાથે છે એટલે આપણે phi1 કહીએ છીએ. The flux linkages with S1 is N1 phi1 because if a single turn has a flux link equal to phi1, then N1 number of turns will we have total flux linkages of N1 into phi1. That will be equal to M12 into I2. Okay, now what is this M12? તો આપણે આગલી થિયરીમાં જોયું કે you can always write that N phi is proportional to I. તો આપણે એ જ લખ્યું છે, અને ફાઇનલી આપણે કેમ લખતા? removing this proportionality sign, we wrote N phi is equal to Li, where L is the inductance. તો અહીંયા આ ઇન્ડક્ટન્સ જ છે, પણ આ ઇન્ડક્ટન્સ છે એ મ્યુચ્યુઅલ ઇન્ડક્ટન્સ છે. જસ્ટ મિહિર આવ્યો છે. ઓકે, so M12 is mutual inductance, અને એને આપણે કહેશું M12 is called the mutual inductance of solenoid S1 with respect to solenoid S2. S1 with respect to S2 એટલે 1 પહેલા 2 પછી. It is referred to as the coefficient of mutual induction. આ એનું બીજું નામ છે, coefficient of mutual inductance. એન્ડ ઊંધું આપણે જ્યારે કરશું, જ્યારે આપણે S1 ની અંદર કરંટ સેટ કરશું, એના કારણે જે ફિલ્ડ પ્રોડ્યુસ થાય એ ફિલ્ડ છે એ S2 ના ફ્લક્સ લિંકેજીસ તરીકે phi2 તરીકે દેખાશે. ત્યારે આપણે ઇક્વેશન એમ જ લખશું કે N2 phi2 is equal to M21 into I1. બરાબર, then finally we'll prove that M12 is equal to M21. So
coefficient of mutual attraction is same both the way. આપણે S1 with respect to S2 જોઈએ કે S2 with respect to S1 જોઈએ, it is the same. So now we have N151 is equal to M12 into I2. For this simple coaxial solenoids, coaxial શું કામ કહીએ છીએ? કારણ કે તમે જુઓ તો બે કોઇલની એક્સિસ સેમ છે. આ જે સોલિડ બ્લેક લાઇન તમને દેખાય છે આવડી વચ્ચેથી સીધી પાસ થાય છે, દેટ ઇઝ ધી એક્સિસ એન્ડ દેટ ઇઝ ફોર બોથ કોઇલ્સ. એટલે બે કોઇલની સેમ એક્સેલ છે, બરાબર. તો સેમ કોઈ પણ વસ્તુ સેમ હોય એના માટે આપણે શું વાપરવું? કો. તો કોએક્સિયલ સોલેનોઇડ્સ, it is possible to calculate M12, the magnetic field due to the current I2 in S2 is, I2 ના કારણે S2 ની અંદર મેગ્નેટિક ફિલ્ડ કેટલું પ્રોડ્યુસ થાય છે? તો it is mu0 N2 into I2. That is also we have learned in earlier theories. It is the absolute permeability multiplied by number of turns multiplied by the current passing through it. Number of turn is N2 because we are talking about the S2 coil અને કરંટ એની અંદર પાસ થાય છે. તો આપણે શરૂઆતમાં કીધું છે કે it is I2. The resulting flux linkage with coil S1. તો આનો કેટલો પાર્ટ છે S1 સાથે લિંક થશે? So it is N1 into phi1, this one, into N1L pi r square into mu0 N2 I2. અહીંયા N1L આપણે શું કામ લખ્યું છે? It is total number of turns of N1, બરાબર. એટલે આ N1 છે. Okay, pi r square is the r1 square, sorry, is the area of our first coil multiplied by the mu0 N2 I2, that is the magnetic field B. એટલે આ B છે. આ આપણે અર્લિયર થિયરીઝમાંથી મેળવ્યું છે. ફાઇનલી આપણે એને સિમ્પ્લિફાય કરીએ તો it becomes mu0 N1 N2 pi r1 square into L into I2. હવે આને આપણે આની સાથે ઇક્વેટ કરીએ. વી હેવ ટુ વેલ્યુઝ ઓફ N151. N151 ની એક વેલ્યુ આટલી છે, N151 ની બીજી વેલ્યુ છે એ આટલી છે. આ બે વેલ્યુને ઇક્વેટ કરીએ, then I2 cancels and finally we get M12 is equal to mu0 N1 N2 pi r1 squared into L. See, there is no current factor in this. Obviously it should not be, કારણ કે બે કોઇલ હું બાજુમાં રાખું તો હું ઓછો કરંટ પાસ કરું કે વધારે કરંટ પાસ કરું, બરાબર. M12 ની વેલ્યુ છે એ ચેન્જ થવી જોઈએ નહીં. ઓછો કરંટ પાસ કરું તો ઓછું ઇન્ડક્ટન્સ થઈ જાય, વધારે કરંટ પાસ કરું તો વધુ ઇન્ડક્ટન્સ થઈ જાય. એવું થવું ન જોઈએ, બિકોઝ ઇન્ડક્ટન્સ ઓનલી ડિપેન્ડ્સ અપોન ધી ફિઝિકલ પેરામીટર્સ ઓફ ધી કોઇલ એન્ડ વોટ ઇઝ ધી મીડિયમ ધેટ ઇઝ ઇન ધી કોઇલ. જેમ આપણે જોયું હતું કે એક કેપેસિટર ઉપર આપણે વધારે ચાર્જ ડિપોઝિટ કરીએ કે ઓછો ચાર્જ ડિપોઝિટ કરીએ એનાથી કાંઈ ફેર ન પડે. કેપેસિટરની વેલ્યુ બે જ ફેક્ટર ઉપર ડિપેન્ડ કરે. એક ઇન ફિઝિકલ કન્સ્ટ્રક્શન, ધેટ ઇઝ એરિયા ઓફ ધી પ્લેટ એન્ડ ધી ડિસ્ટન્સ બિટવીન ધ પ્લેટ્સ, એનું ફિઝિકલ કન્સ્ટ્રક્શન થયું, પ્લસ એનો જે બે પ્લેટ વચ્ચે જે ડિસ્ટન્સ છે એ ડિસ્ટન્સમાં આપણે કયું ડાયલેક્ટ્રિક મટીરિયલ ભર્યું છે. ઓકે, તો વોટ ઇઝ ધ ડાયલેક્ટ્રિક કોન્સ્ટન્ટ ઓફ ધ મીડિયમ ધેટ ઇઝ બિટવીન ધ ટુ પ્લેટ્સ. તો આ બે જ વસ્તુ ઉપર કેપેસિટન્સ છે એ ડિપેન્ડ કરે છે. તો ચાર્જ ઇઝ નેવર અ ફેક્ટર, કેમ કે ચાર્જ અપોન વોલ્ટેજ તો કોન્સ્ટન્ટ હોય છે એમાં. સિમિલરલી હિયર current should not be the factor in mutual inductance because it just depends upon the physical size of the coil, see, and the medium are exactly same આવ્યું. આ medium છે mu0, that is the absolute permeability of vacuum. N1 N2 are the physical parameters of two coils, number of turns. Pi r1 square is again the physical parameter of the first coil and L is the length of the coil. Here we have assumed that the magnetic field is uniform throughout the length and solenoid as the length of the solenoid is much larger than diameter. આપણે સોલેનોઇડ જ્યારે ડિફાઇન કર્યું ત્યારે આપણે જોયું હતું જ્યારે સોલેનોઇડની લેન્થ છે એ એના રેડિયસ કરતાં બહુ વધારે હોય ત્યારે આપણે એમ જ માનીએ છીએ કે એનું ફિલ્ડ છે એ યુનિફોર્મ હોય છે. વી હેડ proved this theory in magnetism. Now we consider, હવે આપણે M12 ની વેલ્યુ મળી. Now let us consider the case where we pass a current through S1 and produce a field a link that flux with S2. તો શું થાય?
So now we consider that I1 is passed through S1, which is the center inductor. Coil or solenoid is also called an inductor because it shows inductance. And flux linkages with S2 again are similarly over here. N2 into phi 2 is equal to અહીંયા M12 હતું એની બદલે અહીંયા M21 થઈ ગયું અને અહીંયા I1 આવી ગયું because the current the flux producing current or the magnetic field producing current is now I1, which is the current through the first inductor. M21 is called the mutual inductance of S2 with respect to S1. M12 is called the mutual inductance of S1 with respect to S2 that we have learned earlier. These flux linkages with S2 will now be N2 phi 2 is equal to N2L into pi R1 square into mu 0 N1 into I1, where N21 is the number of turns, N2 into L is the number of turns on S2. So finally again we get M21 is equal to mu 0 N1 N2 pi R1 square into L. तो जो अब सेम वैल्यू मिली अपन M12 is equal to M21, and then we can say that it is M. So if we are going to have same mutual inductance when we take S1 with respect to S2, same when we take S2 with respect to S1, તો આવા નોટેશન વાપરવાની કંઈ જરૂર જ નથી. M12 M21 એની બદલે ખાલી આપણે એને M જ કહી શકીએ. So it is just M. This relationship is general and will hold for all lengths of inner and outer solenoids. So say this formula will not only work when both the coils are equal in length or two coils are placed inside one another. It will also work when two coils are placed side by side. બરાબર, એટલે બેની લેન્થમાં પ્લેસમેન્ટમાં કાંઈ ફેરફાર હોય તો આ ફોર્મ્યુલા ન લાગે એવું કેવું જરૂરી નથી. If the medium inside the coil is not air but the one with relative permeability mu r, then we can write M is equal to mu r into mu 0 N1 N2 pi R1 square into L. Okay, so just this mu 0 changes to mu. It changes to permeability rather than absolute permeability, and permeability mu is equal to absolute permeability mu 0 into relative permeability mu r. So we have just put mu over here instead of mu 0. બરાબર, પહેલા આપણે એર અથવા વેક્યુમ લેતા હતા. In normal cases for inductors we take air and vacuum to be same. ઓકે, એટલે આપણે જ્યારે એરની વાત કરીએ ત્યારે આપણે mu 0 પુટ અપ કરીએ છીએ. So now we had another part of inductance, which was self-inductance. Earlier it was mutual inductance. The phenomenon of inductance of EMF to change in flux to the coil due to the change in current of the same coil is called self-inductance. કાલે મેં તમને ડાયાગ્રામ દોરીને બતાવ્યું હતું કે એક કોઇલ હોય, એ કોઇલમાંથી કરંટ પાસ થતો હોય એટલે એનું મેગ્નેટિક ફિલ્ડ કોન્સ્ટન્ટ હોય, પણ જો એની અંદરથી પાસ થતો કરંટ ચેન્જ થાય તો મેગ્નેટિક ફિલ્ડ સ્ટ્રેન્થ ચેન્જ થાય. જો મેગ્નેટિક ફિલ્ડ સ્ટ્રેન્થ ચેન્જ થાય then you will have change in flux linking with the same coil. આ જે મેગ્નેટિક ફિલ્ડ છે એ પોતાના ટર્ન્સને કટ તો કરે જ છે, અને જો એમાં ચેન્જ થાય then you will have electromagnetic induction, induced EMF in the coil, and by Lenz's law this induced EMF will always oppose the very cause that causes it. એટલે જો કરંટ ઘટાડવાની કોશિશ કરો તો ઇન્ડ્યુસ્ડ EMF એવું હોય કે જે ડિરેક્શનમાં કરંટ ફ્લો થાય છે એ ડિરેક્શનમાં કરંટ ફ્લો કરાવવાનું ચાલુ રાખવાની કોશિશ કરે, અને જો તમે કરંટને ઇન્ક્રીઝ કરવાની કોશિશ કરો તો જે એના EMF પ્રોડ્યુસ થાય એ એવા પ્રોડ્યુસ થાય કે જે કરંટના ઇન્ક્રીઝને ચેક કરવાની અને ઓપોઝ કરવાની કોશિશ કરશે. સો ઇટ વિલ ઓલવેઝ ઓપોઝ ધી change in electric current because it opposes the change in magnetic field actually. બરાબર, એટલે this is a property which is very similar to inertia, what we learned in mechanics, કે inertia કોઈ પણ બોડીના માસના કારણે આવે છે, અને આ એવી પ્રોપર્ટી છે કે જે હંમેશા ચેન્જનો વિરોધ કરે છે. ફોર એક્ઝામ્પલ, if you want to start a motion, inertia will oppose you.
If a body is in motion and you try to stop its motion, then inertia will oppose you. Okay, so inertia does not like change. If it is at rest, it wants to be at rest. If it is in state of uniform motion, it wants to be in state of uniform motion. In this case, the flux linkages through the coil of n turns is proportional to the current through the coil, and thus we can write that n phi b is proportional to I. Okay, so we do not need to write n1 or phi b1 or something like that, because we are dealing with only one coil. એટલે આપણે એના નંબર ઓફ ટર્ન્સ n1 n2 લખવાનું એટલે ખાલી n જ લખશું. ઓકે, તો આ તો આપણે ભણ્યા જ આગળ કે n phi b is proportional to I. So if we introduce a constant of proportionality, that is L, there is also we studied, that was inductance, where the constant of proportionality L is the self-inductance of the coil. EMF thus induced is given by E is equal to minus d n phi b by dt. This is Faraday's law. Okay, now for n phi b we can put L into I. Okay, but we know that L is a constant, so it cannot be differentiated, so we take it out, it becomes minus L di by dt. The negative sign shows that the self-induced EMF always opposes the change in current through the coil. જો કરંટમાં કોઇલ ચેન્જ થશે, એ જે ડિરેક્શનમાં ચેન્જ થશે ને એના કરતાં ઓપોઝિટ ડિરેક્શનમાં આ ઇન્ડ્યુસ્ડ EMF પોતાનો કરંટ પ્રોડ્યુસ કરશે, and that is why this EMF is also sometimes called back EMF. Okay, suppose that we have a long solenoid with cross-sectional area A and length L and n turns per unit length, and therefore n multiplied by L would be n, this n, total number of turns. The magnetic field due to current I flowing through it will thus be B is equal to mu 0 into n into I. So આટલું magnetic field B એ produce કરશે. Total flux linked with the coil is n phi b. બરાબર, total flux આટલા લિંક થાય છે. એની વેલ્યુ કેવી થશે આગળની થિયરી પ્રમાણે? તો nl mu 0 into ni into A, which is the cross sectional area, is equal to mu 0 n square AL into I. Okay, where NL is the number of turns of the coil, that is this N, big N, this one. Now self-inductance is L is equal to n phi b by I. From this formula, L is equal to n phi b by I is equal to mu 0 n square AL. If there is a material inside the coil with relative permeability, then mu 0 or mu r into mu 0 n square AL. Okay. Thus the self-inductance of the coil is dependent on the coil geometry and the relative permeability. Okay, so there is no factor I in between this. આની વચ્ચે I ક્યાંય આવતો નથી. It all depends upon the physical construction and the property of the medium only. Self-induced EMF is also called back EMF, as it always opposes the change in current. Thus it can be seen as inertia. It is equivalent of mass, and thus work has to be done against it to set up a current. So આનો મતલબ શું થયો કે this is very equivalent to mass. અને જ્યારે પણ તમારે કરંટ સેટઅપ કરવો હોય એક કોઇલની અંદર, તો તમારે આની સામે વર્ક કરવું પડે ને એ વર્ક જે આપણે કરીએ છીએ that is stored in the coil. But how it is stored? Because you are doing your work against a force which is stored inside. બરાબર, એટલે આપણે જે કામ કરી, સપોઝ કે if we work against gravity is a conservative force. So here also this force is conservative, and when you do work against it, it is stored as magnetic potential energy inside the coil, and whenever you remove this force, this magnetic field collapse and give you back the energy that you had used to set up the current in the inductor. So if you have I is the current at any instant in the coil,
the rate of work done will be dw by dt is equal to E, that is the modulus of EMF or magnitude of EMF by I. શું થયું તપન? કાંઈ નહીં સર, યાદ પડી ગયો. Now if we ignore the resistance and only consider the inductive effects, then we can write that E is equal to L di by dt. Okay, EMF E is equal to L di by dt એવું આપણે લખી શકીએ. And this I is as it is, એ આપણે અહીંયા મૂકો. So a small work done is L into I di by dt. Thus the total amount of work done in establishing current I is equal to W. We will integrate this. Integration of dW is equal to integration of L I di from 0 to I, and which will give you 1 half L I squared. Okay, this is very similar to 1 half mv squared. So this expression is similar to 1 half mv square of mechanical kinetic energy that a particle of mass m and velocity v possesses. So particle no mass m and velocity v hoy, then the work done will be the kinetic energy will be 1 half mv squared. Similarly here it is 1 half li square. So I ને તમે velocity સાથે compare કરો અને m ને તમારે l સાથે compare કરો, then inductance behaves just like a mass. Inductance behaves just like a mass in an electrical circuit. Electrical circuit માં inductance નું કામ exactly mass નું જે કામ mechanics માં છે એવું જ છે. Now if two identical coils are placed nearby and same amount of current is set in both, the equation of flux that we derived earlier, that is N1 phi1 is equal to M12 I2, will now change to N1 plus phi1 is equal to M11 I1 plus M12 I2. ઓકે, બે કોઇલને આપણે નજીક નજીક રાખી અને એ બે નજીક નજીક રાખેલી કોઇલમાં એક સરખો કરંટ છે એ આપણે સેટ કર્યો. Then what will be the flux linkages? It will be something like this, where M11 is the inductance due to the same coil now, and M12 is the mutual inductance current set up due to this I2. So if we apply Faraday's law to this equation, we have N1 phi1 is E1, M11 I1 માં આપણે M11 di1 by dt minus M12 into di2 by dt. M11 is the self-inductance and is written as L1, and therefore we finally get induced EMF E1 is equal to minus L1 di1 dt minus M12 di2 by dt. તો જો એક કોઇલની અંદર, આ તમને થોડું કન્ફ્યુઝિંગ લાગશે પણ હું ક્લિયર કરી દઉં. અત્યાર સુધી આપણે શું કરતા હતા? For mutual inductance, what we did was that we had one coil, okay, and we had another coil કે જેની અંદર આપણે કરંટ સેટઅપ કર્યો હતો, and we changed this current, and we had induced EMF over here due to this change in current. Okay, then we had a single coil કે જેમાં આપણે કરંટ રાખ્યો, ચેન્જ કર્યો, and we have induced EMF, that is back EMF due to self inductance. So this is self inductance and this is mutual inductance. But this is the case where you have two coils અને બંનેની અંદર કરંટ ફ્લો થાય છે, બેની અંદર કરંટ ફ્લો થાય છે. ઓકે, then if we think about say this coil E1, આની અંદર, તો આની અંદર E1 છે એના બે પાર્ટ હશે. One will be due to mutual inductance and the other will be due to self inductance. Okay, so you can say that when both the coils are energized, બે કોઇલની અંદરથી કરંટ ફ્લો થાય છે. તો આમાંય આપણે વાત કરીએ, એવું નથી કે આપણે આમાં જ વાત કરીએ. સપોઝ કે આમાં આપણે E2 ની વાત કરીએ તો સેમ વિલ ધી કેસ, બટ હિયર યુ વિલ હેવ M
2 1 as mutual inductance, and here we will have L2 as self inductance of E2. બરાબર. તો E2 ની પણ આપણે વાત કરીએ તો આની અંદર E2 EMF જે ઇન્ડ્યુસ થશે એ આ બેનો સબટ્રેક્શન હશે. શું કામ? કેમ કે આની અંદર પ્રોડ્યુસ થતા EMF મ્યુચ્યુઅલના કારણે પણ હશે અને થોડાક જે છે એ સેલ્ફ ઇન્ડક્ટન્સના કારણે પણ હશે, બીકોઝ બોથ ધી કોઇલ્સ આર એનર્જાઇઝ. આગળનું આપણે એક્ઝામ્પલ જોયું ત્યાં આપણે શું જોયું હતું કે આપણે એક જ કોઇલને એનર્જાઇઝ રાખતા હતા અને બીજીમાં એની શું અસર થાય છે એ જોતા હતા. બટ normal cases it will always be like this, that both the coils are energized, and now you have to verify what kind of things happen. આ છે એક્ઝામ્પલ તરીકે આપેલું છે, બટ this is a formula that you can use anywhere to obtain certain answers to numericals. એટલે આ જરાક જોઈ જજો, nothing rocket science in this. Okay, and the final topic was AC generator. So now what is an AC generator? A machine which generates alternating current with the help of the phenomenon of electromagnetic induction is called an AC generator. બરાબર. એટલે ઓલ્ટરનેટર પણ કહેવાય છે. તમારા બધાના જે વ્હીકલ હોય, ખાસ કરીને કાર્સ એની અંદર, તો એની અંદર તમે શબ્દ સાંભળ્યો હશે કે ઓલ્ટરનેટર ખરાબ છે અથવા ઓલ્ટરનેટર રિપેર કરાવવાનું છે. તો ઓલ્ટરનેટર ઇઝ નથિંગ બટ એસી જનરેટર. તો એસી જનરેટર માટે ઓલ્ટરનેટરનું નામ છે. ઓલ્ટરનેટિંગ કરંટ કોને કહેવાય? that we know from earlier standards કે suppose I have a source like this. This is the source for voltage, and I have a circuit. suppose કે રેઝિસ્ટર છે ને આ સોર્સ લગાડ્યા પછી આની અંદર સે ફોર એક્ઝામ્પલ આ એક જ ડિરેક્શનમાં કરંટ ફ્લો થાય છે I, then this is DC, direct current. It can also be like this. એવું જરૂરી નથી કે નીચે ઉપરથી નીચે જ, નીચેથી ઉપર, પણ ડિરેક્શન ચેન્જ ન થાય. ઓકે, બટ વોટ ઇફ for a certain time period you have current flowing in this direction, and after a certain time the current direction changes and it flows in this direction. થોડીક વાર માટે, થોડીક વાર ફરી પાછો ઉપર, નીચેથી ઉપર જાય, થોડી વાર પાછો પાછો ઉપરથી નીચે આવે. then this is known as AC or alternating current. બરાબર. તો આવો ઓલ્ટરનેટિંગ કરંટ પ્રોડ્યુસ કરવા માટે જે મશીન વપરાય છે, એકચ્યુઅલ ફિઝિકલ મશીન, એક કન્સ્ટ્રક્શન કરેલું હોય, એ મશીનને આપણે એસી જનરેટર કહીએ છીએ. EMF or current can be induced in a loop, changing its orientation or area in the magnetic field. This we have learned in motional EMF. બરાબર. As the loop of area A rotates in a magnetic field B, the effective area is A cos theta, and theta being the angle between A and B. Okay, so if I have an area, suppose ke this will not help. So this is the direction of my magnetic field, say. Okay, and I'm putting an area like this. Okay, અથવા આપણે એવું કરીએ કે let us put one dimensional. એટલે આપણે એરિયાને આપણે સાઈડમાંથી જોઈશું. બરાબર. તો સાઈડમાંથી જો હું જોઉં તો મને આવું દેખાશે. એટલે હવે શું છે કે હું એમ કહી શકું કે મેગ્નેટિક ફિલ્ડ અને એરિયા બે એક્ઝેક્ટલી પરપેન્ડિક્યુલર છે. ઓકે, એરિયા વેક્ટર કેમ હશે? તો એરિયા વેક્ટર વિલ બી ધીસ વે. This is area vector A and this is B. So what is the angle between A and B? It is 0 degree. Okay, now what is the area that is
ફેસિંગ ધી મેગ્નેટિક ફિલ્ડ, દેટ ઇઝ એ. આખે આખો એ જ કરે છે. પણ સપોઝ કે હું આ એને આમ ત્રાસો કરી દઉં તો આવી રીતે, ઓકે. જો હું એને ત્રાસો કરી દઉં તો શું થશે કે સાઇઝ નાની થઈ જશે. The size will be reduced. Okay. So what will be the area now facing the magnetic field? It will be a cos theta. સમજાય છે ને હું શું કહું છું કે નથી સમજાતું? સમજાય છે? ના સર. ના ઓકે. ના મારો વિડીયો દેખાય છે? જો આ મેં હાથમાં ચોરસ વસ્તુ પકડી છે, દેખાય છે? બરાબર. આ લગભગ 1.5 ઇંચ પોળું છે અને સે 2.5-3 ઇંચ જેટલું લાંબુ છે. હવે હું આને આમ કરું તો તમને એવું લાગે છે કે થિકનેસ ઘટી ગઈ? જો હા આ જાડાઈ આટલી છે, હા. આ જાડાઈ આટલી છે. હવે હું આમ કરું એટલે જો તમને એની જાડાઈ ઘટતી લાગશે, ઘટે છે. અને આમ જ્યારે કરી નાખું ત્યારે આ એક પટ્ટી દેખાય છે ને ખાલી? યસ કે નો? ઓકે. યસ ક્રિકેટ રમતા હોય આપણે તો તમે અહીંયા ઊભા રહ્યો, સપોઝ કે આ 3 સ્ટમ્પ્સ છે, ઉપરથી આપણે જોઈ છીએ, બરાબર. બોલર અહીંથી બોલિંગ કરે છે. ગલી ક્યાં આવે? બેકવર્ડ પોઈન્ટ આપણે જેને કહીએ. લેટ મી રોટ ધીસ. અહીંયા જે ફિલ્ડિંગ કરતો હોય અને આપણે બેકવર્ડ પોઈન્ટ કહીએ, બરાબર. આ બેકવર્ડ પોઈન્ટથી એને રનઆઉટ કરવા માટે સ્ટમ્પ હિટ કરવા હોય તો એને કેટલી સ્ટમ્પ દેખાય? કેટલી સ્ટમ્પ દેખાય? એક જ દેખાય. શું કામ એક જ દેખાય? બરાબર. તો એનો મતલબ શું થયો? અહીંયા જો ફિલ્ડર કોઈ અહીંયા હોય તો એના માટે આને મારું સૌથી સહેલું છે, કેમ કે એને 3 સ્ટમ્પ દેખાશે. એને કેટલો એરિયા દેખાશે? તો એને આટલો સ્પાન દેખાય છે, બરાબર. સપોઝ કે અહીંયા આવે ત્યારે તો થોડુંક નાનું થઈ જશે. તો એને દેખાય છે આ કોણ નાનો થઈ ગયો. અને અહીંયા જ્યારે આવે ત્યારે એને એક લાઈન જ દેખાય. ફેર શું પડે છે? સી, નથિંગ ઇઝ ચેન્જિંગ, ઓનલી ધી એંગલ ઇઝ ચેન્જિંગ. ઓકે. તો મેં તમને આ પહેલાં કીધું હતું કે આ એક પાટિયું છે અને એને તમે લઈ અને આ ડિરેક્શનમાં જાઓ છો, બરાબર. એટલે હવા એને આમ પુશ કરશે. યસ ઓર નો? યસ. તો વધારે સારો રસ્તો શું છે આને પકડવાનો? કે આ પાટિયાને હું આમ ચેન્જ કરી અને આખે આખું આમ પકડી લઉં. એનાથી શું થશે કે એનો ક્રોસ સેક્શન જે હવાને ફેસ કરે છે એ ઓલમોસ્ટ 0 થઈ ગયો. શું કામ 0 કહું છું? બીકોઝ આઈ કન્સિડર દેટ ધી એરિયા ઓફ ધી બોર્ડ ઇઝ વેરી વેરી લાર્જ દેન ધી થિકનેસ ઓફ ધી બોર્ડ. એટલે હવે શું થાય છે કે હવા છે એ ખાલી બોર્ડના થિકનેસમાં જ ભટકાય છે, એના એરિયામાં ભટકાતી નથી. તો એનો મતલબ શું થયો કે જો હું એક પર્ટિક્યુલર સાઇઝ લઉં
કે આવડું જ પાટિયું છે, બરાબર, એને મેં આમ રાખ્યું છે, તો એનો એરિયા છે એ કહું કે એ છે, તો એ અથવા આપણે લેન્થ એક જ લેન્થ જ લઈએ ખાલી. ઇફ આઈ ટેક ઓનલી લેન્થ, તો લેન્થ છે એ ખાલી એલ છે. તો આખી એલ છે એ પવનની સામે છે કે નહીં? ઓકે, પણ આ બોર્ડને હું સપોઝ કે આટલું ત્રાંસું કરી દઉં, આ મેં સેમ લેન્થનું અહીંયા દોર્યું, બરાબર, આટલું અમે ત્રાંસું કરી દીધું. હવે પવનને સામે કેટલો વિરોધ થશે? તો પવન સાથે વિરોધ થશે, લેટ મી રબ ધીસ, અરે યાર, so this is the size of the board, this much is facing the wind. What I do is that હું એને સ્લાન્ટ કરી નાખું છું, આટલી જ લેન્થનું પણ આટલું. ઓકે, હવે જ્યારે વિન્ડ સામે આવશે તો વિન્ડને કેટલો એરિયા ફેસ કરવાનો થશે? વિન્ડ સામે આનો કેટલો એરિયા હશે? ધીસ મચ. જો લાલ લીટી જુઓ અને બ્લુ લીટી જુઓ, હજી હું જો આને આમ કરું, અને વધારે આમ કરી નાખું, અને પછી હવે વિન્ડ આમથી જ આવે છે, વિન્ડ ઇઝ કમિંગ ફ્રોમ ધીસ ડિરેક્શન, ધેન ધી લેન્થ ધેટ ધ વિન્ડ સીઝ, જે વિન્ડને જે લેન્થ દેખાશે એ આટલી હશે. સી ધી લેન્થ ઓફ ધી રેડ લાઇન, ધ બ્લુ લાઇન એન્ડ ધ ગ્રીન લાઇન. ઓકે, તો વિન્ડને જે ક્રોસ સેક્શન દેખાય છે એ નાનો નાનો થતો જાય છે. ઓકે, એન્ડ વેન this becomes like this straight, then wind sees zero cross section, કારણ કે એને હવે ખાલી એની થિકનેસ જ દેખાય છે, બરાબર. તો હવે મેથેમેટિક્સની રીતે મને કોઈ કહે કે આ ગ્રીન લાઇન છે, તો આ ગ્રીન લાઇનનો જે આ પાર્ટ છે, ધીસ વન, એની સાઇઝ શું હશે? ઇફ આઈ સે દેટ earlier as I said કે આ એલ છે, ઓબ્વિયસલી આ બ્લુ એ એલ જ છે અને આ રેડ એ એલ જ છે, તો આ પાર્ટ કેટલો હશે? સો ધીસ પાર્ટ, અને આ પાર્ટને હું સપોઝ કે એચ કહું, then this h will be L cos theta or not, and this is theta. હા કે ના? હા, બરાબર ને? અને આ જે બ્લુ છે એની હાઇટને હું h ડેશ કહું, તો that h dash would be equal to again L cos theta dash, where theta dash is this angle. લાલ લાઇનની વાત કરું તો લાલ લાઇનને જ હું h0 કહી દઉં, then h0 is equal to L into cos 0, because it has 0 angle with itself. એનો જો હું પરપેન્ડિક્યુલર દોરું તો એની સાથે એનો 0 એંગલ છે, જેનો 0 એંગલ છે that means h0 is equal to L. તો જ્યારે હું એને સીધો રાખું છું ત્યારે મેક્સિમમ વિન્ડ એને હિટ થાય છે, જ્યારે હું એને વિન્ડને પેરેલલ કરી દઉં છું તો એમાંથી એને 0 વિન્ડ હિટ થાય છે. તો એની વચ્ચે શું થશે? એની વચ્ચે wind hitting here will be maximum and wind hitting here will be 0. સો 0 અને મેક્સિમમ વચ્ચે અહીંયા આ બાકીના ગમે તે એંગલ સેટ કરું, એટલે 0 ડિગ્રીથી 90 ડિગ્રીમાં હું જે પણ એંગલ સેટ કરું એના માટે મને મેક્સિમમ વિન્ડથી 0 વિન્ડ સુધીની બધી વેલ્યુઝ મળે કે ન મળે? હા સર, મળી છે. Exactly. So that is what we are talking about here. A loop of area, if it rotates in magnetic field B, the effective area is A cos theta, where theta is the angle between A and B. So this is it. આ આપણો એરિયા છે, આ એનો એરિયાનો વેક્ટર છે. તો એરિયા વેક્ટર અત્યારે એની વચ્ચે અને મેગ્નેટિક ફિલ્ડ વચ્ચે કયો એંગલ થશે? સી ઇફ આઈ ડ્રો ધી એરિયા વેક્ટર લાઈક ધીસ,
okay, and magnetic field is like this, so angle is 90 degree. થયું કે નહીં? યસ ઓર નો? હા બરાબર. તો આવી રીતે આપણે એમ કહીએ છીએ, and if I rotate this loop the area will change from minimum to maximum. Okay, meeting will end in 2 minutes, 3 minutes I think, so we'll again take up this topic tomorrow. બરાબર. આ વિડીયો મેં મૂકી દીધો છે આનો, એટલે તમે ધ્યાનથી એ જોઈ જજો, so that it is very easy for you tomorrow. હેલો, બરાબર? હા સર જોઈ લેશું. હા, જોઈ લેજો વિડીયો. So next we'll continue tomorrow same time.